¡Genial! Tienes el mapa de la bestia divina. Cada punto que brilla es un terminal que controla a Ruta. Tienes que ir a activarlos todos para recuperar a la bestia. Sé que puedes hacerlo. Aún te quedan 4 terminales. No te rindas. Aún te quedan 3 terminales. Sé que lo conseguirás.
Aún te quedan dos terminales. Solo un empujoncito más. Hit.
Solo te queda un terminal de control. Ya casi está. Has activado todos los terminales. Ahora deberías poner en marcha la unidad central. Échale un vistazo al mapa y verás un punto grande que pilla. Dirígete hacia él. Sé que es fácil confiarse, pero no bajes la guardia. Bestia que engendró Ganon. Hace 100 años intenté derrotarla.
pero acabé sucumbiendo ante ella. Aunque eso ahora no importa. Sé que puedes vencer. Espacio para moverse. ¡Ten cuidado! Mi héroe. Gracias a tus esfuerzos, mi espíritu es libre al fin. Y además he recuperado a Ruta. Sin embargo, nunca podremos volver a jugar juntos. Desde que soy un espíritu, ya no puedo usar mi poder curativo. Yo no lo necesito. Por eso he decidido encomendártelo. Aquí tienes la plegaria de Mipha. Hasta ayer mismo no podía dejar de llorar. Pensaba que me quedaría aquí, sola para siempre. Un alma en pena atrapada en este lugar. Pero hoy, gracias a ti, vuelvo a ser libre. Al fin nos hemos reencontrado. A partir de ahora,
Dispondrás de mi poder siempre que lo necesites. Y eso hace que me sienta mejor. Debería ponerme en marcha. He de cumplir con la tarea que me fue encomendada. Ayudarte cuando plantes cara a Ganon en el castillo. Esta vez no perderemos. Link, te lo suplico. Salva a la princesa Zelda. Puedo serle útil a Link. Debes apoyarlo cuando esté luchando contra Ganon en el castillo de Hyrule. Con tu poder, logrará reducir su fuerza en gran medida. Eso le dará cierta ventaja a Link. Es todo cuanto podemos hacer. Si ahora logramos vencer a Ganon, de una vez por todas, la paz regresará a Hyrule y habremos cumplido nuestra misión. Papá, perdóname. He sido egoísta al pensar en mí solo y te he hecho sufrir. Si fuera posible, querría verte una vez más.